Bubagrani lugu chubachu nango hwnwi samani abo nugwi tini 49 Samono Assembly ni Moinamao Tipra Mothani bwrwi bodolrok Bubagrano chubana nongkhorlaikha. Tai joto Tipra hasteni lukurokno muktwi bai kungtwi bai khe kabwi koilaikha Bubagrano joto pal khe chubana bagwi 49 Samono Assembly ni TWF bwrwi bodolrok. Go. Lamsogo haino hai Swrangchati habanokni bwkhaktwi norok logi tongo ang Sushila. Chwng tini phai sokphaikha oro 49 Assembly ni Moinamao. Bo Moinama hwnwi sinijago, o jaga jotono khna khna. Chwng Moinamao ma phaimani karon hwnkha khe, chwng bo ringjagwi phaio, tamoni bagwi ringlaikha hwnkha khe chwng koktwma thumnai jotono sio abo. Hinkhe chini koktwma thummani bisingtwi chini mangpili o omo haino chwng mangpili manani thang tongo, jeta chwng khnamani, chwng twrwk twrwk phunuknai, tamo hwnkha khe Bubagra kaisa message rimani, tai bini Facebook live rogo phai samani je tabuk luku chubachu nango o chongmarino twiwi Bubagrani thani aswk phan kwrwi kha. A koknono belai kheno Bubagrano hamjak tongnai lukurok dukho nangjagwi kabwi kogwi chwngno phone khaimani bagwi ma phaikha borok bo Bubagrano chubanani kisa kok tongo, hwnkhe borokni sudu chubama simiya, borok koinani muchungjago chini mangpilini bisingtwi Tripura hasteni joto luku tongnairokno Bubagrano omo hai kheno kisa kisa khlai bwswk jani je mantwi jani je phan tong sak chwk sak chubanani bagwi borok koinani hinwi Moinamani luku adongrok chwngno nihingkha. Oboni bising chwng oro malaikha bwrwi dolrokno, norok nugwi mankha na borok mokhu bakhu wng tongbaimani mangpili chaknano ang koinai yango kisa chini baisongno chaknani bagwi. Bai, chwngno ringmani karon hwnkhe norok tamni bagwi ma ringkha abo kisa sai khlai rwdi. Hwnkhe kok khai hai se je chwng jemon social media rogo nugwi tongo je YouTube, Facebook rogo je chini Bubagrani aswk phan kwrwi kha, chubachu nango hwnwi. Erpore chwng chini oro je Moinamao chwng je buma rok tongmani, buma bodol rok tongmani je Bubagrani chwng ekta waris rok hwnwi chwng jotono Bubagrano support khlai laio. Hwnkhe erpore Bubagrano amtwi hwnwi khwnaui chwngbo belaino dukho nangkha. Erpore eko jotono chwng jono je chukmani chwngbo kwrwi borokno je chwngbo kam khai chao, kheto khlaio, huk khlaio, buini oro rogo nongkhorwi chao kam khlaiwi. Erpore chini yago rang kwrwi thwngno chwng to phano je manmani chini yago 10 taka, 20 taka, 50 taka chwng je chuktwi khlaiwi chwng jotono jono kisa kisa khlaiwi rilainai hwnwi chwng jotono je ringlaiwi chwng buma bodol rok, chwng je bwrwi rok jotono ringlai phaidi thumlaiwi chwng Bubagrano chubalainai. O 2023 ni je chongmari obono chwng jesakhe phano chwng Bubagrano kwplai khlainai. Erpore nai tongdi je jemon ono party rokni bwkhaktwi rogo bo je chwngbo banai tongmani obono je o number rimani oborokno je keborok da wngkok khlaiwi rang rok chana nai Bubagrani bumung riwi oborokno hinwi bo chwng todonto rok khlai laikha thikno chwng account rok nahajak tabuk o number o chwng je manmani 500 taka, 200 taka thumlaiwi 10 taka, 20 taka khai thumwi chwng Bubagrano chubanai. Hwnkhe norokni o tabuk to norok sao tai kok bo kwcharnai hinwi tai sabo sabono norok kok kwcharnai. Hwnkhe je o ha saka o je chini Bubagrani je sengkrak rok hinwi tongnai rok je YTF, TWF je tongnai chini waris rokno bo ang kwcharo je mwtwi hai khlaiwi no je para para kami kami mwtwi hai khlaiwi je chini buma bodol tongnai rok, bwrwi bodol tongnai rok jotono mwtwi hai khe 10 taka, 20 taka khe thumlaiwi chwng Bubagrano chubalaidi, jotono chubabaidi, chwng simi ya, jotono chubabainai, obo 100% saimano jotono chubanai, hwnkhe aswkno tei jotono chubabaithung, hambai. Hambai, bai nini sanani tongmo nono to thaisingo muktwi rok kusai tongma nugo, nwngbo kisa nini sathai rok to tong kok kwcharmung. Ang khe sana muchungba. Sadi ba ta unisa. Muktwi se kwlai. Sorry, sorry. Sorry, je sana muchungma sadi. Chini Bubagrano kaham khaiwi jotono vote rwthwng, obo ang hamjago. Ani aswkno kok. Tabuk haste gwnangwi bini o kokno khwnai jotono kaplai tonglaio norok, nugwi mankha na social media ni bisingo chubalaio. Hwnkhe norokni oro bwswk jotoi phan tong norok Bubagrano chubanani hinwi? Chwng je phan tongsak, je phan tongsak chwng chubanai. Je phan tongsak chwng Bubagrano phan rilainai, chubalainai. Amtwi hai kok rok khwnaui bwkha da yogo? Yogo. Abono ani samung ta. Belai hambai. bai kapmani muktwi samlok manliya, norok nugwi mankha na chini bai kaisa khoroksa kapmani, borok khorok khoroksa kaplai tonglaio. Oro mangpili channel no ang koina ayango borok kapmani no se focus khaidi hinwi borok kaplai tonglaio. Oro chini chakrajwk tei masa kaki bo phai sokpaikha, kaki bai chwng kok salai nai ano bini reaction bahai kaki bere. Kaki, nwng o bubagrani je kok kwcharmung rokno, je lukurokno chubachu sanmani, je o election o bubagrani thani rinani moton aswk phan kwrwi kha hwnwi. Nwng le nini bwkha rok le abo bahai din mojiri khlai chajaknai ba, je ani sokti tongsak ang yak tukwi rwnai ta. Bwrwichwk borok ta ang bo manliya. Je manmani. Je manmani ta. Chubanai ta. Ang hamjakmani ta bono. Tai nwng tei chini jottoni hasteni lukurokno tai chubachu rinani bagwi amtwi rok kok kwcharna rok tong. Abole kok bo manjaya ba, sijaya ba, tamno sajak sinani. Chwngno wngkha ta. Ha? Ang haikhe chuba sinai se. Do, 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 hambai. Lukurok, norok nugwi mankha chini mangpili bisingtwi borok kabwi kogwi oro mogwi tonglaio, tamo hwnkhe kok kaisano bubagrano kwplai khainani jetwi khebo chubachu rwlaiwi. O chubachu hwnkhe tabuk satai khlaio, rang baino chubana nangnai, tangwi hindi haste gwnangwi aswk Tiprasa kwbangma tongwi eba Tiprasa ya phano wngthung, je bubagrano hamjagwi tongnai tongnairok, borok omo haino kok kwcharo, je bubagrano hamjagwi tongnai tongnairok, kicha micha jono je mansak, je mantwi chubakha hwnka kai, chwng kwplai wngwi bachanai, chini manthai chwng manai, chini Tiprasarokni thinang chwngnai hwnwi omo haino chongo, norok nai naidi chini mangpili o borok samani kokrokno bo. Hambai.